We'll use this laptop. You say no internet. Say no internet. See, I want to go. So, you carry camera full everywhere. So, can we watch from here? You can watch from here. Sonny boy. Sonny guy. See, Godson, Godson, let me go there. You come dey do this one. Bring my phone. Never say anything. Don't bother about the other side. Huh? You hear me? I'm myself. Gossy, talk to me. If you don't go, make you come. Sister, bring the other phone. The other phone. Is it coming up now? You come here again. MV, MV. Na Edo we here. DG don come. DG, yeah. You don understand? But na first half dem still dey. Good question. Who dey, na Bruno dey play, abi? Bruno come off na under 2 minutes. Like, yeah. Wetin dey worry you? You know say you never come. Why you come dey come? Wetin dey come? Wetin dey come? Oga don play. You dey bench. You see? You dey bench. You dey bench. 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 Okay, never play. Oxygen never come. Okay. Coach. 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 My face, you see the reflection. Just see. Hold the picture before you go. Continue, sir. Continue. Edo, Team Edo, team, which other team? Team Borno. What is Team Edo? Did you watch the film? Try Borno, Edo. Forget team. Borno. 11 minutes. Na Alonso, Alonso score that goal for there. That's why I look for Alonso. The guy wants me to go. That players, eh? He dey run go so. Say he don die o. Dey live for Uniben Sports Complex for the National Sports Festival wey dey go on. As una dey see so, we dey watch the match of Edo and Borno, and Edo don win 2-2 against Borno. Make we carry waka enter inside the second half in the next 15 minutes. Take your camera to this. Zoom there for that side. Football match between Edo and Borno. How you see the game? The game really tough o, because right now na 2-2. As game start, before we even know wetin dey happen, na so Borno don chook one for Edo net. But thank God Edo come equalize and then score second goal. So we dey happy say Edo dey win. But before you know it, just before halftime whistle come, Borno come equalize. So Edo, I believe say dem go need to do better in the second half. And you know say the deputy governor of Edo State, Right Honourable Comrade Philip Shaibu, himself na player, e dey bench for Team Edo. So maybe he go come in for second half. So Edo just, I believe, 1 point na im dem really need for this match to qualify. If the game end like this, then Edo don qualify for the next stage because dem first win their first match 2-1 against FCT, while Borno lose their own match 4-1 against FCT. So the way e dey now, Edo still dey top of the group, but we believe say make dem try win the second half. Okay, thank you very much. Come on for my back. That's what you want to do. It's not what you are thinking. That is exactly what I am thinking. How will you be having a... See, okay, you can continue. Chidi. Chidi. Hey, look me. Switch to a camera, one little. Two legs. Abeg, make those cameramen comot for field. Cameramen, they should pull back. All of them, they should pull back. Yeah, they should pull back. You should come back now. If you touch me again, I go enter front. I'm joking. Yeah? You are my guy. Shey you know? bad. If you see first half, they were touching well. No bad. Now this free kick, this free kick, I don't think they kick them so. They dey control and heading. They are good in heading. The guy wey dey control. But now, if he try, he go enter goal. The guy, he get one again. He like say two of them, that's how they can. All sabi head. When I tell the guy, say, "Go inside," the guy say, "No." Now they just got their first goal. Okay. never reach 5 minutes. So they are not playing with one man down. Give am. But they better improve o. Like this, they no fit beat Lagos o. One of their strikers, they need to button up. Those guys good. I guess say they good. They might not be there that day. They need to play more. This guy dem bring just now, he's good well well. This number 7, he get control. The ref just wan, oh, good, but they was counting. Yes. He has already played. If you know wetin you do with God, you go need it. See your DG wan play, you no dey go. See your DG wan play, you no dey worry. I mean, it's there now. Na him be the third person there now. You pull out again, pull out again. Dem no dey find goal. Dem dey say, okay, they are short one man. No, I don't do that. I don't do that. Don't do that. Keep it by hand. Okay, I see the two second half. The 2-2 half. There's something happened. They go do quarter. Which game they for dey do quarter? No, they do am o. If the weather is hot, even in international. This weather no hot now. Are you on the pitch? I'm off the pitch. Now your man dey take drink. Why you come dey quarrel? It's not the best. Say waste my time. I tell you the best, my time dey waste. International football, it's Na wetin suppose talk since. Even this woman wey no dey play still dey hold water. Yesterday, Lagos dey beat Delta. So Lagos beat Delta. As the game dey go on, they come take break. Lagos guys come dey drink pure water, while the Delta guys come dey drink bottled water. Yo. If you see the fans since dem do for yesterday, eh? No be him wey go take your use am. Take am. They remove the captain. Yeah, maybe game don move over. No, they don't remove the captain. Wan give the captain. No, they no dey remove am. Wan give the captain half back. finish, na 1 minute dey add. Another thing is this, na outside referee dey add, e dey weaken the spirit of the other team. Don weaken them now. They will restart to build that spirit again before you know one go fall again. That guy dey throw. No even look him leg sef. Some of those throws fit be foul. Another corner. Wanna come outside now? Jerry, get control everything wey body. Why they even bench am so? Because when he come, he touches. Heading. You can't delay now. You don't understand. You no catch again. Okay, you know say you no catch again. Oh. You know say you no catch. You come back. Oh. Offside, offside. Okay, leave the ball, leave the ball. When the deputy governor The guys are building up. They're building up. The goals, all the goals. And the one they will still score. Yes. In fact, you don already capture the one they don already. No, but the man ask better question. No, because na goals now. Say how many? You know, some no consider you. Maybe missing anyone. So just say, I hope you catch up. You know, They go low. Now you dey see so. Where be that? Captain. E dey play like this one the first time. Hey! See that goal. 5-8. The Borno no bad at all. They're good. Yeah. Na those two free kicks. See this number 7, is my man. The boy get skills. Yes o, and also get control. If I just score five now. They dey leave one man up front. E no go work for them. They leave one man run front. Anywhere. I get control now. I still get speed o. Game never end. Never end. Catch am o. Referee, we go be. Na my smile raise flag na. E look like smile. My smile, you go tell you. But the ball come out small sha. No good. If this guy score one, dem go put more pressure. So this gutter wey dem fix, this is where the pitch is very, very risky. Oh, okay. That is no be cement I see for there so. Can sue somebody from there, back body come that place. That gutter wey dey near the pitch so, no be cement be that. Okay. No dey good o. Person fit fall for touchline, come use body for there. The space between Now the talk wider than the gutter. You never see. But you not supposed to be cement. Foreign games, wey be say their own for something like that. Exactly. So that when you fall, This guy has no easy. If you give am to church. Na number one dem give am for that matter. Manage. Yeah, very nice. ball advantage. No be on as any guy. DG must come. Na talk na where you say me I dey, I dey na. They say na you say make me I dey there na. They say na you decide na say me I go dey there. Say you go dey with GO. You are not going anywhere. You stay here.